Cé go bhfuil sé fós fuair taobh amuigh, de réir an féilear ceilteach tá an chéad leáid i mí feabhra an chéad leáid in airth. Is é seo Fhéile Bríde nó Imbolc. Ar oíche Fhéile Bríde fágtar éadach lasmuigh anas go manaí an daoibh Bríde nuair atá sí ag taistil tríd an tír. Níl sé mar an ggéanach í ngach áit ach dúirt maithir lom ar geantar féin ba cheart go mbeadh an dath gurm an áit éigean ar an éadach. An sin úsáidtar an éadach sin mar leas ar mion tinnis mar tinnis cinn nuair leagtar é trasna an ceann. Tá sé tradiisiúnta ar Fhéile Bríde luachar a bailiú chun crosóg fríde a dhéanamh. Sílam go bhfuil duine anspéisiúil i níomh Bríde. Níl tar cinnte an raibh sí fíor duine nó nach raibh. Ceapan na lán daoine go raibh bandia págánacha a fáinne anam níomh nuair a athraíodh éire ar an gréasteacht, mar tá anam céanna acu chomh maith le lán santrathe. Tí níomh Bríde cuimhneoir duine leis, bre, feirmeoirí, fillaí agus le déanaí lá siar a banc de mí feabhra. Chun an crosóg a dhéanamh olmhuid do luachar, ceithre bandaí leastacha ar a laghead agus siosúir. Ar dús beag bromh luachra fada téagartha agus chur síos é. I lár an bromh luachra sin chur ceann amháin eile faoi agus an sin fill an bromh luachra seo thar. Faoi an bromh luachra fillte chur ceann amháin eile agus fill an ceann seo ó dheas. Déan na céimeanna seo arís i ngach treo, ag dul siar, ó thuaidh, sur agus ó dheas. Níl an céim seo riachtanach ach sílam go cuireann sé chuma níos leachtar ar an crosóg. Nuair atá tú ar an ceogail dearnach, tarraing amach an bromh luachra is déanaí a dil tú sa tróna bhfuil tú ag dul. An sin, chur bun amháin an bromh luachra isteach sa lúbín agus tarraing é trí beaganín sula chuir tú an bun eile isteach an freisin. An sin teán é. Churann sé cuimhne dom sná chuirí snáthad ach le gá cheann an píosa sná. Gear cusa an crosóg agus ceann go gach cos le banda leisteach. Gear na cusa arís chun sleacht a chur ar más maith leat agus sin é.
Dé an á fágtar crosóg bhríde os cion nó timpeall an doras chun bannacht a chur ar na animacha atá ag dul tríd. Tásúil agam go raibh an físeáin seo úsáideach, go néirí libh